Mbero yo gutunganya neza ubuzi, gutunganya neza igikorwa cy'igihugu, kuko nabivuze, ntidushobora gutera imbere mu gihe akazi gatunganijwe nabi. Twarashizeho intumbero: muri uku kwezi k'umunani hazoba états généraux, inama rukokoma yerekeye administration publique. Abakozi, abakoresha, turinjira mu biro tutazi iyo turiko turaja, tutazi ico tujejwe, tutazi ico duhamagariwe. Ubu twifuza yuko umuntu wese agiye mu mabanga aca mu kigo ENA kugira amenye ses devoirs, ses obligations, amenye icyo ahamagariwe gukora. Iyo nama rero izogaruka yerekane ibyo byose bihaze muri administration, haba administration publique, administration financière, kugira ibi byose ko turavuga binyuruzwa canke bigira gute bifata intumbero. Muhamagare rero yuko muzoterera ivyiyumviro kugira dushike kuri ya mbona kazoza atagahaze kandi tubona iyo turiko turaja. Iki kibazo mpeze ko nari kuvuga cane mu ca états généraux, cabaye mu vyiyumviro twasanze bikenewe. Jewe ubwanje naciyumviye umunsi umwe mbonye ikintu kitanezeye na gato: umumama ahetse umwana yakora muri agriculture muri Mwaro, yari amaze imyaka 3 atonda umurongo kugira bamubohorere agashahara kari kabujwe. Ikintu cari gikenewe kimwe kugira agashahara kabohorwe kwari ukugenda kw'ishuri yizeko, bakaraba registre y'uwo mwaka, bakaraba ko yanditsemo, bakanayifotora, kuko abari bahagaze umushahara bavuze yuko yabeshe abantu atahize umwaka w'10. Araza agaruka ahetse umwana, agira gute, ashitse nca ndahamagara umu inspecteur yari abijejwe, nca ndamubaza, aca ambwira ngo urumva ngo habuze document, ngo turayironka. Hari kuri lycée iri hajya Bujumbura, ni ukuvuga naho bari kugenda n'amaguru muri 30 minutes waba yizanye. Naciye mbarira umu inspecteur: genda ufotore urukaratasi rw'uwo mwaka, nitwasanga ariko nta yindi preuve, nitwasanga atariko nta yindi preuve. Mu minota 40 yaranzaniye cya gikaratasi. Ku munsi ugira kabiri uwo mama yaratunganirijwe imishahara y'imyaka 3. Icyo umuntu yibaza, agahombo kahabaye nakababarira: leta yarahembye imyaka 3 umuntu atakoze, kuko umwanya wose yawumara Bujumbura. Uwo muntu yarahombye kuko yahembwe amahera yayahejeje, yirirwa mu ibarabara, ariho uburaro, ariho amatike, ariho ibyo afungura. Ibyo rero nibyo byica leta, nibyo bihombesha leta. Umukozi aba ari ku kazi atazi icyo ajejwe kandi atagirira impuhwe uriko aramusaba ikintu kandi afite uburenganzira. Aba fonctionnaires turagara, naka akaza ngo je ko yandi naka no responsable, uzogaruke ejo, uzoze hirya y'ejo, ntibikabe, ntibigasubire. Sinzi ko muri mwebwe hari umuntu araza muri biro iwanje ngo asubire atakiriwe. Ntawe uhaba kandi ntawe uzohaba. Umunsi nzoba ntonze mu biro, dosiye nzozikora mw'ijoro, mugabo ku murango nzokwakira uwaje wese. Namwe aho mutumbereye, urya yarinze aza arafise ikibazo, mwakire, umwumvirize, kandi ntumuke kwa naka ubwira. Kurikirana iyo dosiye ayigutumbera, nuko nawe aba akeneye inyishu kandi hari ahantu adashobora gushika. Nico rero iyo administration, iyo états généraux izoza gukosora. Turakeneye yuko umukozi amenya icyo ajejwe, amenya akababaro k'umwituye, akagira akababaro kiwe. Kandi akamenya ko leta muri ubwo bwaba bwacu ihahombera, kandi ihahombeye nawe nyine ahahombera, kuko wa mushahara avuga ntazowuronka, kuko nta gikorwa kiriko kirakorwa.